Proteje ita-nia an husi moras papeira. Papeira mak infesaun virál ida ne'ebé bele sai perigozu. Papeira dala barak liu afeta ba labarik ho idade 5 até 9 anos de idade, no bele afeta mós ba ema adultu sira. Oinsá maka papeira bele hada'et? Papeira bele hada'et liuhusi gotíkula iha anin husi ema infetadu nia me'ar ka fani, no husi kontaktu direta ho ema infetadu ida. Ema ida ne'ebé iha papeira bele afeta ba ema seluk mais ou menus loron 6 antes mosu sinál sira to'o loron 9 hafoin infesaun iha glándula salivár. Sintoma sira ne'ebé hatudu wainhira ema ida hetan papeira mak hanesan moras wainhira han no tolan, isin-manas, kolen, bubu iha glándula salivár parte kraik no oin husi kakorok, bele akontese iha sorin ida ou sorin rua. Komplikasaun iha moras papeira maka orkitis ou infesaun iha área jenitál ba mane nian, no bele kauza mós infertilidade. Iha mós komplikasaun raru mak hanesan ensefalitis ou infesaun iha kakutak no tilun-diuk. Tratamentu ba moras papeira mak halo tratamentu suportivu ba sintoma sira hanesan antipirétiku ba isin-manas. Maibé, keta haluha bá lalais fasilidade saúde bainhira ita-boot dezenvolve bubu iha kakorok, halo izolamentu ou hela iha uma laran bainhira ita-boot hetan moras papeira atu labele da'et ba ema seluk.